Dobry wieczór, dobry wieczór. Dzisiaj mamy bardzo wyjątkowe spotkanie z wyjątkowym gościem. Zaprosiłam tutaj Marco Boix. Jest to przedsiębiorca, który wprowadził firmę Numi do Hiszpanii, który mnie pokazał 1 maja 2024 roku Numi. I na dzień dzisiejszy Marco ma rangę potrójnego diamenta i robi niesamowitą pracę na terenie Hiszpanii i nie tylko. Podróżuje również w innych państwach, żeby wspierać zespół i był teraz w tamten weekend w naszej Polsce, w Poznaniu i powiedział mi fajny sposób, jaki od roku czasu w Hiszpanii robią tą tak zwaną efektywną duplikację. Wszyscy, którzy byliśmy wtedy w Poznaniu, bardzo się to spodobało i poprosiłam go właśnie, żeby się podzielił tą informacją tutaj na forum szerszym, żebyśmy mogli się po prostu od nich tego nauczyć. Jest to jak najbardziej atrakcyjne, bardzo proste w wykonaniu i co najważniejsze efektywne. Działa, dlatego wszystko wszyscy chcemy i szukamy, prawda? Opiera się na pewnych wartościach ludzkich, które są nam wszystkim bliskie, takie jak relacje, jak kontakt międzyludzki i dlatego działa, dlatego jest taki prosty i efektywny. Dlatego witam Cię serdecznie, Marco. Hola, Marco, buenas tardes. Gracias por recibir nuestra invitación, por estar hoy con nosotros. Bueno, gracias, Katia, gracias por invitarme y es para mí un verdadero placer y un honor estar aquí con mi familia polaca. Dziękuję bardzo, Kati, za zaproszenie mnie i jest to prawdziwy dla mnie honor, że mogę być z moją polską rodziną. Bueno, como sabéis, he estado muchas veces en Polonia. Hace muy pocos días he estado en Poznań, he estado en Varsovia, en Szczecin, en Łódź, en diferentes ciudades, siempre acompañando al equipo polaco y tengo un vínculo, sabéis que tengo un vínculo especial con el equipo de Polonia. Jak wiecie, wiele razy byłem już w Polsce, byłem w różnych miastach, w Poznaniu, w Łodzi, w Warszawie, w Szczecinie i zawsze jest to dla mnie ogromna radość, że mogę pojechać i mogę w jakiś sposób wesprzeć moją wspaniałą rodzinę polską w Numi. Y siempre para mí he aprendido mucho en todos estos viajes que he hecho a Polonia, he podido aprender muchísimo de la energía tan positiva que tienen los polacos, he aprendido mucho de negocio y en este punto creo que puedo aportar cierto valor a la hora de la duplicación. I ja się bardzo wiele nauczyłem od Polaków, poznałem ogromny poziom wartości, jaki stanowią Polacy i charyzmę i bardzo wiele się nauczyłem i teraz myślę, że mogę oddać powiedzmy ze swojej strony troszeczkę, ponieważ mogę Wam pokazać coś, co widzę, że działa, jeżeli chodzi o efektywną duplikację. Yo no voy a hablar de cómo organizar grandes eventos porque de hecho en Polonia he visto algunos de los eventos más grandes que he visto en Newme y hoy vamos a hablar de otra forma que a mí personalmente es lo que más resultado me está dando y por eso hoy quiero compartirlo con vosotros mi forma personal como yo estoy creciendo ahora mismo aquí en España. I nie będę Wam opowiadał o tym, jak organizować wspaniałe, duże eventy, bo to już Polacy wiecie bardzo dobrze. Ja byłem na bardzo wspaniałych eventach w Polsce, dobrze zorganizowanych, dużych i efektywnych. Natomiast chcę Wam się podzielić sposobem, który ja zastosowałem w Hiszpanii, który zobaczyłem, że daje bardzo dobre rezultaty i co najważniejsze jest możliwy dla każdej osoby, żeby to robić, więc jest łatwe dla duplikacji. Esto no significa que hay que dejar de hacer eventos, sino simplemente es algo que podemos añadir y que puede sumar mucho a los eventos que ya se están haciendo en toda Polonia. To nie znaczy, że trzeba zostawić robienie eventów, bo one są bardzo ważne. Natomiast to jest tak jakby kontynuacja między eventem a eventem, żeby dodać do tej procedury, bo wtedy wszystko razem będzie dawało super rezultaty. Entonces, este sistema es un método que yo he venido haciendo sin prácticamente darme cuenta hasta que lo hemos podido pulir y sistematizar y le llamamos, en lugar de eventos, le llamamos encuentros. I jest to system, który tak naprawdę narodził się sam w sposób naturalny. Zdaliśmy sobie sprawę właśnie, że jest bardzo efektywny, że super działa i zaczęliśmy to stosować w różnych miejscowościach. I zamiast nie nazywam tego eventami, tylko spotkaniami. Antes de explicar, quiero
remarcar un detalle. Cuando se hace un gran evento, se provoca una importante energía y la gente está con la motivación muy alta. Pero la clave es que luego mucha gente no sabe lo que tiene que hacer al día siguiente y no tiene un plan de trabajo después de ese gran evento. Więc zauważyliśmy, że jak jest event jakiś organizowany, to jest bardzo duży jakby wzrost energetyczny, wspaniały, ludzie się odpalają, ludzie się motywują. Natomiast też zauważyliśmy, że wiele osób nie wie, co ma robić później, nie wie, jakie są kolejne kroki, nie wie, jak ma pracować. I dlatego tak ważne jest, żeby każdy wiedział po kolei, co ma robić później, dzień za dniem po prostu. Entonces, la filosofía de este formato de pequeños encuentros es algo muy simple, pero muy eficiente. I filozofia tych właśnie małych spotkań jest bardzo prosta, ale bardzo efektywna. Se trata de organizar por zonas en ciudades pequeños encuentros con los líderes de cada zona. Solamente hacen falta 2 o 3 personas que realmente tengan un compromiso de hacerlo de forma constante y recurrente cada semana. Este es el secreto. I tak naprawdę podstawa jest bardzo łatwa, prosta w zrobieniu, ponieważ kwestią jest zorganizowania w jakiejś miejscowości czy w dzielnicy spotkań, które będą się opierały na 2-3 osobach na początku, osób, które biorą na siebie tak jakby zaangażowanie, żeby organizować to w sposób regularny co tydzień i spotykać się w tym samym miejscu, o tym samej porze, w ten sam dzień, właśnie w sposób regularny. Tu jest ten sekret, sposób powtarzalny co tydzień. Os voy a explicar lo mejor posible la metodología y luego, si queréis, dejamos un espacio para preguntas para poder entender perfectamente cómo funciona el método. Więc najpierw Wam wytłumaczę w sposób najprostszy metodę, w jaki sposób to robimy i później oczywiście będziecie mogli zadawać pytania. El método consiste en buscar, primero, punto uno, buscar un lugar tranquilo donde se puedan hacer este tipo de reuniones semanales y buscar un horario que sea el más eficaz y el más eficiente para las personas de esa ciudad. Więc pierwszym krokiem jest znalezienie miejsca, żeby to było takie miejsce łatwo dostępne dla ludzi, jakaś kawiarnia, jakieś, wiadomo, takie miejsce spokojne, żeby było łatwo dostępne, ustalić dzień, konkretny dzień i konkretne godziny, gdzie będzie to tak jakby najbardziej optymalny czas, żeby ludzie mogli po prostu przychodzić tam. La clave importante es encontrar lugar y un horario y tener un compromiso inquebrantable de no fallar ninguna semana en ese encuentro. I podstawą jest znalezienie oczywiście miejsca, godziny, dnia i uwaga, najważniejsze jest mieć własne zaangażowanie i zobowiązanie, że co tydzień tam się będziemy spotykać. I to jest najważniejsze, żeby było taki fundament bezpieczeństwa i wiary w to, że tam będzie ktoś właśnie co tydzień w tym samym miejscu. El objetivo de ese encuentro es que las personas de esa ciudad, de esa zona, puedan ir con sus invitados. I celem tych spotkań jest danie pewności osobom w tym mieście czy w tej strefie, że w ten dzień będą mogły tam iść i na pewno będzie ktoś, będą mogli przyprowadzić swoich gości. Y el objetivo es que la persona con más experiencia del grupo pueda compartir lo que es tanto la tecnología de Newme como el negocio. I osoba, która ma w tej grupie największe doświadczenie, będzie osobą odpowiedzialną za to, żeby móc przedstawić nowym osobom, czy jakim dopiero zaczynają, czy gościom właśnie technologię, firmę i produkty Newme. Nosotros, por ejemplo, aquí en España, lo normal es que ponemos una franja horaria. La mayoría de lugares donde lo hacemos de 4 de la tarde a 7 de la tarde. Es un ejemplo. Jako przykład my tutaj w większości dajemy taki czas między 4 a 7 po południu. No hay una hora en concreto porque de esa manera hay más flexibilidad para que diferentes personas puedan adaptar su horario a este tipo de encuentro.
I nie dodajemy jednej konkretnej godziny, ponieważ czasem jest tak, że ktoś przyprowadzi na początku spotkania, ale gość może się okazać, że może dopiero w trzeciej godzinie spotkania dotrzeć i wtedy mamy ten czas otwarty, że można było po prostu z tymi gośćmi dotrzeć. Evidentemente puede ocurrir, y de hecho ha ocurrido algunas semanas, que no tenemos invitados. I czasem może się tak zdarzyć i się zdarzało, że spotykaliśmy się, ale nikt nie przyprowadził gości. Y esto es maravilloso, I to tak naprawdę jest bardzo dobre. porque el concepto es que esto es lo que genera el vínculo, que es lo más importante. Ponieważ tak naprawdę podstawą tych spotkań jest stworzenie więzi, która jest najważniejsza. Cuando no hay invitados, dedicamos ese espacio para entrenar a las personas más nuevas del poder de tres, del plan de compensación, de los productos, etcétera, y resolvemos todas las dudas que las personas con menos experiencia tienen. Kiedy nie ma gości, to wtedy się zajmujemy przeglądnięciem strony, back-office'u, omawiamy potęgę trójki, omawiamy plan wynagrodzeń, rozwiązujemy jakieś pytania i tak naprawdę to rozwija taką wiedzę o firmie i po prostu poczucie stabilności. A veces, de hecho, la mayoría de veces son más productivas los encuentros cuando no hay invitados que cuando sí hay invitados. Czasem zdarza się tak, że są bardziej produktywne spotkania, kiedy nie ma właśnie gości, bo się właśnie rozwiązują pewne problemy czy pewne pytania i to daje mocniejszy fundament do późniejszego rozwoju. No os podéis imaginar el vínculo que se crea cuando llevas durante un año conectando cada semana con las mismas personas. Se crea Nie, un vínculo realmente extraordinariamente fuerte. Esto es más importante que el producto. nie możecie sobie wyobrazić, jaką więź się tworzy z ludźmi, kiedy przez rok czasu my się spotykamy co tydzień regularnie. W tej chwili ta więź jest nawet ważniejsza od produktu. El concepto es que el evento genera esa energía, pero no hay una continuidad. Y en la vida necesitamos que haya un lugar donde yo me encuentro con mis partners, con mis socios de negocio, donde pueda tener contarle el problema que he tenido, que no he tenido ese resultado, que no he podido conectar con personas, pero un lugar donde yo pueda contar esa experiencia que he tenido durante toda la semana. Ważne jest, żeby na przykład oprócz tych eventów, które oczywiście prowokują bardzo piękny wzrost energii, ale było stałe miejsce, gdzie ktoś może przyjść, może się podzielić tym, co przeżył w ostatnim tygodniu, może się podzielić tym, że coś mu nie wyszło i się z tym źle czuje, bo to jest właśnie kwestia, żeby się wzajemnie wspierać, obojętnie w jakim momencie, czy w momencie celebrowania radości, czy w momencie wspierania w dołkach, tak? Pomocy wzajemnej. I wtedy ludzie tworzą tą więź i wtedy się naprawdę coś wspaniałego tworzy. Entonces, el concepto importante es entender que esto es duplicable, que es la palabra mágica de cualquier network, algo duplicable, que cualquier persona, dos personas en una misma ciudad ya pueden empezar a hacer encuentros. I co jest najważniejsze, że to jest bardzo proste do duplikacji, a to jest magiczne słowo w network marketingu. Każda osoba, wystarczy 2 osoby, znaleźć miejsce i zacząć się spotykać i zrobić to regularnie. I to jest dostępne dla każdej osoby, która naprawdę chce stabilnie rozwijać swój biznes, bo jest w zasięgu dla każdego, prawda? Nie trzeba tutaj wielce organizować, nie ma kosztów, więc to jest najważniejsze. Bardzo prosta duplikacja tego systemu. Yo todos los días tengo encuentros en diferentes ciudades, todos los días. Ja mam codziennie jakieś spotkanie w jakimś mieście. Codziennie jeszcze. En algunos, ahora ya me mandan la foto, yo ya no puedo ir a todos los encuentros que hay, pero he creado la cultura de ese encuentro y aunque yo ya no voy a ese encuentro se realiza cada semana en diferentes ciudades. Pewnie, że są miejsca, w których ja nie mogę być, bo już się tego tyle zrobiło, tylko że ja tam po prostu stworzyłem kulturę tych spotkań i nawet jeżeli ja już nie mogę tam być regularnie, to mi wysyłają zdjęcie. Zawsze jest ewidencja, że zostało wykonane spotkanie i wysłane jest zdjęcie.
y eso me permite la posibilidad de crear otros nuevos núcleos de encuentros en diferentes zonas de España. I to daje mi możliwość tworzenia nowych punktów spotkań w innych częściach Hiszpanii. El concepto es, ¿cuánto cuesta crear un encuentro? I teraz zachodzi pytanie, ile kosztuje stworzenie takiego spotkania? Nada. ¿Un café? ¿Un té? ¿Una infusión? Nada. Tak naprawdę nic. Tyle, co sobie kupimy kawę czy herbatę i to jest jedyny nasz koszt. ¿Y cuánto valor aporta saber que en tu ciudad, cada semana, el martes, por ejemplo, a las 4 de la tarde, siempre en el mismo lugar hay un encuentro de NewMe? ¿Cuánto valor tiene eso? I zobaczcie, ile wartości dodaje wiedzieć, że w Twoim mieście w danym dniu, na przykład we wtorek o tej godzinie jest na pewno spotkanie NewMe. I wiesz, że jest, i wiesz, że możesz zaufać temu, że tam będzie, i wiesz, że możesz kogoś przyprowadzić, a jak nawet nie masz, to idziesz, się spotykasz, rozmawiasz. Ile to wartości daje? Eso genera algo muy importante que se llama confianza, porque sé que en mi ciudad hay un encuentro semanal y eso me da la confianza de que cuando necesite puedo llevar un invitado y que personalmente el líder de esa zona me puede hacer esa presentación en directo con la persona a la que yo quiero presentarle. I to wzbudza coś bardzo ważnego, czym jest zaufanie. Czyli mam zaufanie, że w tym miejscu lider tej strefy będzie tam i może mi pomóc, może porozmawiać z moim gościem, może mi wytłumaczyć jakieś pytania, daje poczucie bezpieczeństwa. Sabemos que el Zoom es maravilloso porque nos podemos ver, nos podemos conectar, podemos formarnos, es maravilloso, pero no hay nada que pueda comparar a el cara a cara, a poder abrazar a tus compañeros, a poder hablar cara a cara con un nuevo invitado, no hay nada que se pueda comparar con eso. I wiemy, że Zoom jest wspaniały, bo nam pozwala dotrzeć z różnych punktów, ale nic nie ma tak cudownego jak spotkanie osobiste, jak móc się przytulić, jak móc się spotkać twarzą w twarz i również jak zająć się naszym gościem właśnie w sposób osobisty. Esta situación a mí se me ha dado de una forma, no lo he buscado, ha sido una situación que se ha ido dando. He empezado a hacer estos encuentros y he visto que las personas con las cuales lo estaba haciendo regularmente subían de rango cada vez. Y veía que iban subiendo de rango mucho más que cualquier otra persona del equipo. I te spotkania to się w taki sposób spontaniczny zaczęły dziać, zupełnie nieprzygotowane, natomiast zauważyłem, że tam, gdzie zaczynaliśmy się w taki sposób właśnie spotykać regularnie, osoby, które to zaczęły organizować, bardzo szybko zaczęły znosić się w rangach, o wiele szybciej niż osoby, które nie robiły takich spotkań. Tenemos un ejemplo de una persona, se llama Chimo, que Katia lo conoce, no sabe ni hacer un registro, no sabe explicar el negocio, pero simplemente invitando en este tipo de encuentros en su ciudad, en Gandía, llegó a 2 estrellas en 2 meses. I jest taka osoba, którą Katy zna, nazywa się Cimo, taki mężczyzna, który nie potrafi zrobić jednej rejestracji, który nie potrafi przedstawić biznesu, nie potrafi o tym w ogóle powiedzieć, on tylko potrafi zapraszać. I dzięki tym spotkaniom, zapraszając osoby, on doszedł do rangi 2 gwiazdy w 2 miesiące. Esto da la posibilidad a personas con pocos recursos de duplicación poder tener ese lugar cerca de casa donde pueda llevar a sus invitados y también poder formarse y poder conectar con las personas del equipo cerca de esa zona. I to daje szansę osobom, które no a priori nie mają tego impetu, żeby coś przedstawiać osobiście i jeszcze nie mają wiedzy, ale chcą się rozwijać, chcą zapraszać i daje im to właśnie realne wsparcie, żeby mogli naprawdę rozwijać swój biznes i po drodze się uczą, tak? Uczą się wszystkich części właśnie planu wynagrodzeń i tak dalej i dzięki temu bardzo szybko osiągają swoje sukcesy. Para mí ahora mismo, en este momento, después de 3 años en NewMe, los eventos grandes para mí son una reunión familiar, una reunión de amigos, pero no es el lugar donde yo llevo principalmente invitados. Los invitados los llevo a un encuentro porque hay un trato mucho más cercano, mucho más personal. Escucho a la persona, me cuenta cuáles son sus necesidades, me cuenta cuáles son sus sueños y ahí es donde le puedo dar realmente mucha más atención. Ja po 3 latach działania w NewMe
Dla mnie eventy stały się tak jakby spotkaniem przyjacielskim, rodzinnym, ale dla mnie nie mają aż takiego znaczenia, jeżeli chodzi o zapraszanie gości. Dlaczego? Dlatego, że kiedy ja zapraszam gości na takie spotkanie indywidualne, ja mam o wiele lepszy kontakt z tą osobą, ja mogę tej osoby posłuchać, mogę zapytać, jakie ma potrzeby, zapytać się o jego naprawdę realne potrzeby, czy zdrowotne, czy finansowe i tak dalej. I tworzy się więź, tworzy się właśnie to zaufanie. Na evencie to się nie wytworzy, na event mogę później zaprosić, tak? I właśnie my, którzy już działamy, się spotykamy na eventach i podnosimy do góry tą energię, jest super. Natomiast najlepszym rezultatem dają właśnie spotkania osobiste i po prostu zdanie naszej uwagi tej nowej osobie, żeby ona się czuła wysłuchana, żeby się poczuła, że jest dla nas ważna. I dlatego to daje takie super rezultaty. Por eso ahora es una forma de quitarte un gran peso de encima porque ya no necesitas los grandes eventos. Son muy bonitos, son maravillosos porque me unen a muchas personas, pero no los necesito para crecer porque tengo un método mucho más sostenible, más económico y más duplicable para poder crecer. I zobaczcie, jaka to jest radość, uświadomić sobie, że już nie potrzebuję dużych eventów, nie potrzebuję tej organizacji, tych kosztów, bo mam coś o wiele łatwiejszego, który jest dostępny dla każdej osoby i który naprawdę działa. I to jest nagle się robi takie fajne uczucie, że ja też mogę, tak? Że daję radę i że to jest też w zasięgu moich rąk i każdy to może wykonać. Ahora aquí en España hemos creado una especie de escuela en la cual vamos a formar en esta metodología para que la persona sepa exactamente cuáles son los pasos que tiene que hacer para hacer un encuentro de éxito. I teraz w Hiszpanii właśnie tworzymy taką rodzaj szkoły, gdzie uczymy właśnie, jak organizować te spotkania, jak prowadzić rozmowę na tym spotkaniu, żeby osoby, które chcą tą metodę zastosować, wiedziały dokładnie wszystkie po kolei kroki, które trzeba robić, w jaki sposób rozmawiać, w jaki sposób po prostu cały ten proces, po to, żeby one były jak najbardziej efektywne dla każdego. Todo está calculado, dónde se pone la persona que tiene que hablar, dónde se sientan los invitados, dónde se sientan las personas que luego cuentan su testimonio. Todo está ya organizado, es un método, es un sistema, siempre funciona. I już żeśmy sprawdzili przez ten rok czasu, jak system, jak ta metoda działa, czyli mamy dokładnie określone, gdzie mamy posadzić gościa, gdzie będzie siedzieć osoba, która do niego będzie mówić, po której stronie, gdzie będą siedzieć osoby, które później będą dawać swoje świadectwa. Sprawdziliśmy ten system i wiecie, co jest najfajniejsze, że działa. Że dzięki tej metodologii działa, bo widzimy rezultaty. No es casualidad que casi el 100% de las personas que se sientan terminan firmando. Entre un 95 y un 96% de personas al final hacen el pedido. Es por algo, hay un método, un sistema, no es casualidad. I zobaczcie, jako że ten system, ta metoda działa, nie jest absolutnie dziwne, że mniej więcej 95-96% ludzi kupuje, podpisuje w danym momencie. Nada se deja al azar, nada es suerte, es todo un método, es un sistema que se replica 100% siempre igual, independientemente de la ciudad, siempre funciona exactamente igual. I nic nie jest przypadku, nic nie jest poddane do szczęścia. To jest po prostu system określony, który dokładnie tak samo jest prowadzony w każdym miejscu i dlatego wiemy, mamy rezultaty i mamy podliczone, że po prostu ten system działa. Entonces yo pienso, imagínate cuántas ciudades hay en Polonia que hay al menos 2 o 3 personas comprometidas. I teraz wyobraźmy sobie, ile jest miejscowości w Polsce, w której jest przynajmniej 2 osoby, które są naprawdę zaangażowane i chcą działać. Imagínate tener un grupo de responsables de encuentros en los cuales tú puedes también enviar a una persona tuya que tengas en otra ciudad, en Szczecin, en Varsovia, en Łódź, en diferentes zonas, y que vayan a un encuentro en el cual el líder de esa zona le va a hablar personalmente. Imagínate el potencial que tiene con 0 costo.
I teraz wyobraź sobie potencjał, jaki jest mieć w różnych miastach właśnie tego typu spotkania i ty wiesz, że w taki dzień, o tej godzinie jest spotkanie w takim mieście i lider tego spotkania może zaopiekować się twoim gościem i możesz tam kogoś wysłać i możesz stworzyć tą atmosferę, możesz się nim zająć, bo tak samo jak on potem wyśle do ciebie i wyobraźmy sobie potencjał, jaki jest i co najważniejsze, zero kosztów. Lo más importante y lo más difícil es crear la cultura de unión entre los diferentes equipos, la cultura de cómo hacer las cosas, la cultura de aportar valor en ese sentido y hacerlo lo más importante, la constancia. Nosotros tenemos durante un año, no hemos fallado ni una sola semana. Eso da mucha confianza. La gente ya no pregunta si estás o no estás. La gente directamente va a la cafetería, al hotel, a donde te quedamos y sabe que estamos allí, porque es siempre el mismo lugar y siempre la misma hora. Eso da mucha confianza. I zobaczcie, najważniejsze jest stworzenie tej kultury, że się spotykamy regularnie, żeby ludzie mieli to zaufanie. I to jest chyba najtrudniejsze w tym jest to zobowiązanie, tak? Że tak czy tak, choćby nie wiem, co się działo, mamy tam być. Ktoś musi tam być. I teraz zobaczcie w rok czasu, jaki poziom wiary i zaufania się wytwarza, że ludzie nawet się już nie pytają, tylko wiedzą, że mogą iść, że mogą przeprowadzić gości i zawsze będzie ktoś. To daje niesamowite poczucie bezpieczeństwa, poczucie przynależności, poczucie więzi i tworzy tak naprawdę właśnie ten regularny, stabilny rozrost zespołu i wzrost zespołu. I najważniejsze jest stworzenie tej więzi na podstawie wartości, wiary tego, że ja mogę wysłać kogoś do innego miasta, że ja również tutaj się tą osobą zaopiekuję, bo to stabilnie powoduje rozwój całego zespołu. Os comparto algunas fotos para que simplemente entendáis un poquito mejor el formato. Chcę wam pokazać kilka zdjęć, które żebyście zobaczyli po prostu prostość tego formatu. Esto es en un hotel en Valencia. El hotel, de hecho, donde hicimos es la cafetería de un hotel. To jest kawiarnia w pewnym hotelu w Walencji. Ok. A ver, aquí tenemos otra. Esto es en una cafetería de un centro comercial. A to jest kawiarnia w pewnym tym domu handlowym. Esto es en una terraza de una cafetería también, en la misma terraza. Cualquier sitio es bueno. Cualquier sitio Zobaczcie, es bueno porque es... to jest na tarasie pewnej kawiarni również. Jakiekolwiek miejsce jest dobre. Okay. Este es en la misma terraza, pero otro día distinto. Teníamos esta terraza durante todo el verano pasado. Cada viernes quedábamos en esta terraza, todos los viernes. W tym miejscu spotykamy się w całym tamtym roku przez każdy piątek przez całe lato. Na tym tarasie się spotykali. Hablamos Co de tydzień w piątek. el verano del año pasado. To było w tamtym roku w lecie. Sigue estando, solamente que ahora en esta ciudad, en lugar de la cafetería, lo hacemos en un hotel, pero el día sigue siendo el mismo día, el viernes. I w tamtej miejscowości już nie możemy się spotykać w tym tarasie, ponieważ stół jest za malutki. Teraz się spotykamy w hotelu, gdzie jest więcej miejsca, ale ten sam czas jest, ten sam godzina i dzień jest ten cały czas utrzymany. Las mismas personas que están aquí siguen siendo clientes un año después y siguen siendo amigos porque cada semana se juntan. I wiecie, co jest najważniejsze? Że te osoby rok później dalej są klientami, regularnymi klientami i są przyjaciółmi. I tej więzi nic już nie złamie. Este es el mismo grupo que se reunía en la cafetería, ahora se reúnen en la cafetería de un hotel en Gandía, en Valencia. I ta sama grupa, która się przedtem tam spotykała w tamtej kawiarni, teraz się spotyka w hotelu. Pero si os fijáis, en las fotos anteriores siempre estaba yo, en esta foto yo ya no estoy. Ale zobaczcie, w tamtych zdjęciach zawsze byłem ja, na tym zdjęciu już mnie nie ma. Esta es la clave, este es el secreto. Tú creas la cultura, creas el sistema, creas el método y luego dejas el sistema funcionando y tú vas a crear otro método igual en otra ciudad. I to jest właśnie cały sekret. Tworzysz tą kulturę, tworzysz ten system, po prostu zakorzeniasz tam i już wiesz, że to będzie działało i wtedy możesz ich już zostawić i wtedy możesz iść do innego miasta, żeby to zaszczepić. Nadie tiene que pagar alquiler de salones, nadie tiene que tener un costo añadido, solamente tomas un café con tus amigos, con tus compañeros de trabajo y llevan invitados, siempre que puedas llevas invitados, evidentemente. I nikt nie musi płacić wynajmu jakiejś sali, nikt nie musi dać jakichś wielkich kosztów, organizować mówców na przykład.
i bardzo prosty system. I oczywiście z założenia, że my się spotykamy po to, żeby przyprowadzać gości, żeby się uczyć, żeby cały czas to był ciągły rozwój. El concepto es muy sencillo, pero hacer lo que siempre funcione tiene un método y eso es lo que hemos conseguido después de este año de hacerlo cada semana en diferentes ciudades. Hemos encontrado la fórmula perfecta para que sea sostenible y sea rentable para todos. I wiecie co, po roku czasu, kiedy my żeśmy już w tylu miejscach żeśmy to opracowali, właśnie ta metoda, którą się stworzono, ten system, powoduje, że wiemy teraz, jak to robić po kolei, wszystkie kroki i co najważniejsze, nie wymaga to kosztów i działa. Żeśmy już sprawdzili, że funkcjonuje, działa i jest jak najbardziej w zasięgu ręki każdej osoby. Que bueno, entonces me ofrezco para poder crear, aportar toda esa experiencia que tengo en este año haciendo este tipo de encuentros para poder ayudar a las personas que quieran hacerlo, poder darles todos los tips y todos los consejos que yo he venido haciendo para poder hacerlo en cualquier parte de Polonia y poder duplicar este método en toda Polonia o en cualquier parte del mundo, porque esto, la ventaja es que lo puede hacer cualquiera en cualquier parte. Solamente requiere un sistema y compromiso. I zobaczcie, w tej chwili chcemy rozpocząć właśnie tworzenie takich miejsc w Polsce i nie tylko w Polsce, bo to tak naprawdę jest dostępne do każdej osoby. Jedyne, co trzeba mieć, znaleźć miejsce i mieć własne właśnie to zobowiązanie. I ja w tej chwili się z Wami umawiam i zobowiązuję, że dla wszystkich osób, które będą chciały rozpocząć to w swojej miejscowości, będę właśnie uczyć tej metody, tych kroków po kolei, które się robi, po to, żeby właśnie zaszczepić w różnych punktach Polski tą metodę, bo już mamy doświadczenie roku czasu i widzimy, że warto. Bueno, si quieren, Katia, formular alguna pregunta y luego explicamos un poco lo de el tema de estar activo a primero de mes, que es más conveniente, si te parece, ¿no? Okej, dobrze, teraz jeżeli macie jakieś pytanie co do tego, bo jeszcze chciał dodać jedną ważną rzecz, która jest niezbędna do efektywnej duplikacji, natomiast dotyczące tych spotkań, czy macie jakieś pytanie? Napiszcie na czacie albo podnieście rękę, ja włączę udostępnię mikrofon. Mhm. Ma jakieś pytanie? Karolina? Okej, proszę, Karolina, włącz mikrofon. Ola? Todos. Moje pytanie jest takie, jak mam miejsce i mam dzień, to rozumiem, że teraz została mi tylko jeszcze godzina i zaproszenia osób, tak? Ujú. Ok, la pregunta es, si tiene un lugar y tiene la hora, solo lo que necesita es invitar personas, ¿sí? Sí, el tema es tener alguna persona que no sea una sola persona, intentar entre dos o tres personas comprometidas. El tema es no fallar para que si un día va alguien y no ve nadie, evidentemente ya se cae la confianza. Tiene que estar siempre alguien en ese lugar, pero al final es tan sencillo como un lugar, un horario y yo hago un flyer, luego también, bueno, voy a compartir un flyer de lo que hacemos cada semana también para Ujú. pasarlo también al grupo, ¿no? Pero simplemente es un lugar, un horario, una franja horaria, no todo el día, una franja horaria y el compromiso. I tak naprawdę bardzo ważne, żeby były przynajmniej dwie osoby, ponieważ wtedy się czuje większe wsparcie, kiedy jest ktoś nowy i właśnie miejsce, pewien okres czasu, nie cały dzień, tylko pewne ramy czasowe i co to jest najważniejsze, to jest to zobowiązane, że tam będziemy się spotykać co tydzień, ponieważ wyobraźmy sobie, że ktoś przyjdzie i nie będzie nikogo i się zrujnowało zaufanie, tak? Więc zaufanie się buduje powoli, ale to są naprawdę takie fundamenty ze skały. Więc to miejsce, ten czas i osoby zobowiązane i to wystarczy. Okay. Dziękuję, gracias. Ok, Ela, włącz sobie mikrofon. Ok. Dobry wieczór, ja mam takie pytanko. Z nami jest Kamil, który jest w UK. Jest tam póki co z mojej linii samotny, że tak powiem, żagiel. Czy można liczyć na jakieś wsparcie? Czy coś dzieje się już w UK, żeby
połączyć go z grupą, która ewentualnie miałaby takie spotkanka? Super pytanie. Marco, pregunta a él que está aquí, Camil, que es una persona nueva en el equipo, que están en Inglaterra. Yo le Sí. puedo contestar esa pregunta. Y como es nuevo y es dentro de su línea, es único, si se le puede juntar con otras personas de Inglaterra, por ejemplo. Se Ujú. refiere si ella se puede juntar Sí, con el otras Camil, personas. Camil si se puede juntar con otras personas de otras líneas, pero que están en Inglaterra. ¿Mm? Pero dentro de este formato de encuentros Sí, o dentro del independientemente. formato de encuentros. Claro, la idea siempre, como hemos dicho, la clave es que haya una cultura, un sistema, un método que lo sigamos de una forma con honestidad, para que o el líder, el que vaya a hacer, el que más experiencia tenga, que haga las presentaciones igual para su equipo o como para otras líneas. Por eso la clave es la honestidad y una cultura de trabajo en equipo. Eso es clave. Mhm. Więc podstawą takich spotkań, bardzo ważną podstawą jest mieć honor, tak? Ponieważ jeżeli wysyłamy osobę z innej linii na spotkanie, to musimy mieć zaufanie, że będzie to w taki sposób bardzo honorowy, osoba zaopiekowana. Jeżeli chodzi o ciebie, Kamil, to napisz do mnie, niech cię lada telefon. Ja znam osoby, które pracują w UK, czyli potrzebuję wiedzieć, z jakiego jesteś miasta. Ja cię mogę z nimi skontaktować, są wspaniałe osoby i właśnie moglibyście coś takiego zorganizować wspólnie. I możemy znaleźć sposób na to, żeby takie coś zrealizować, jeżeli tobie się oczywiście ta metoda podoba. I są wspaniałe. Znam, no, tam są osoby od tej naszej Mai, którą zawsze pokazujemy na wszystkich naszych spotkaniach, tak? I mama tam mieszka w Londynie bodajże i wiem, że coś tam robią, także jak najbardziej będziemy mógł się tam do nich dołożyć, są wspaniali ludzie, także napisz do mnie, to będziemy to organizować, dobra? Super, okej. Sí, muy bien. Sí, porque de hecho de Inglaterra es Maya, es la mamá de Maya, nuestra famosa Maya está de Correcto, Londres, correcto. Sí, se sí, le sí, puede sí. contar, sí. Ujú. Ok, Correcto. Sí, jakieś sí. pytanie? ¿Vas a contar el proceso de conversación con los invitados? El proceso de conversación con los invitados. Vale, perfecto. Lo Okej, explico. Ok, ja go vale. poprosiłam, żeby nam powiedział proces, w jaki sposób się przedstawia biznes osobie nowej, czyli gościowi, tak? Dobrze? Cały proces, okej. Por eso la clave es que la persona con más experiencia haga esa presentación porque también hay un método exacto cómo hay que hacerlo. Dlatego bardzo ważne, żeby osoba o największym doświadczeniu zrobiła właśnie tę prezentację, ponieważ tutaj wchodzi ta metoda, którą żeśmy już opracowali, którą widzimy, że jest efektywna. Por eso esto no lo puedo explicar completo, pero la idea habría que hacer una formación específica a la persona que quiera hacerlo, porque hay que hacer una formación específica. Dlatego chcemy zrobić specjalne szkolenie dla osób, które właśnie chcą się tego podjąć, okay? Żeby im powiedzieć po kolei wszystkie niuanse i wszystkie tam właśnie ustawienia. Y voy a explicaros por qué este método prácticamente tiene un 100% de tasa de cierre. I chcę wam powiedzieć, dlaczego ta metoda ma praktycznie prawie 100% możliwości właśnie zakończenia rejestracją i zakupem. Normalmente la persona invitada, si es una mesa redonda o cuadrada o rectangular, la persona invitada se sienta enfrente de la persona del orador en este caso, en una mesa, ¿ok? Normalnie osoba, która jest zaproszona, siada naprzeciwko osoby, która będzie do niej przemawiać. La persona que trae el invitado se sienta al lado de él para darle confianza, está al lado de él. I osoba, która przyprowadza tego gościa, siada koło niego, żeby mu dać poczucie zaufania, bezpieczeństwa. Y yo a mi alrededor tengo, como habéis visto en la foto, a mi alrededor tengo personas que ya tienen testimonios. Yo aprovecho los testimonios, evidentemente, es una palanca. I wokół nas, wokół mnie są osoby, które już mają jakieś świadectwa, już używają, ponieważ ja będę ich w cudzysłowie potrzebował, żeby mi pomogli, żeby Entonces, taką dźwignię zrobić. Lo primero de todo, me intereso de forma sincera por la persona nueva. I pierwszym, najważniejszym krokiem jest zainteresować się tak naprawdę w sposób szczery, od serca, zainteresować się właśnie tym gościem. Le pregunto si sabe de lo que vamos a hablar,
y trato de saber un poco su historia, su trayectoria, a qué se dedica, cuáles son sus intereses. Intento, aunque sea en 4 o 5 minutos, dejar que la persona hable. I pierwszym krokiem jest po prostu zainteresowanie się, czym się zajmuje, czy wcześniej słyszał, o czym będziemy tu rozmawiać, jakie są jego zainteresowania. 4-5 pierwszych minut ja po prostu się naprawdę interesuję tym człowiekiem i pozwalam mu o sobie powiedzieć, bo ja go chcę naprawdę poznać. Cuando la persona habla 5 minutos, me da todas las claves que necesito para saber cómo tengo que enfocar mi discurso. I kiedy ja słuchałem go przez 5 minut w sposób uważny, to ja mam praktycznie wszystkie jakby kroki, klucze, które pokazują mi, w jaki sposób mam z nim rozmawiać. Y lo que hago a continuación, simplemente cuento mi historia. I następnie ja po prostu w sposób zwyczajny opowiadam moją historię. Por eso es fácil hacer este método porque no hay que contar la historia de otro, cuentas tu historia, qué te ha llevado a estar aquí en ese momento. Dlatego to jest takie proste, ponieważ każdy z nas ma jakąś historię, w jaki sposób tutaj dotarł, tak? I wystarczy powiedzieć swoją historię, nie musisz opowiadać cudzej historii, wystarczy, że powiesz swoje, to co się u Ciebie wydarzyło. Cada uno tiene la suya, yo cuento la mía, Katia cuenta la suya, César cuenta la suya, cada uno cuenta su historia. ¿Qué me ha hecho estar aquí? I każdy opowiada swoją historię, ja opowiadam moją, Katarzyna swoją, Czarek swoją, no każdy ma jakąś historię, prawda? Yo cuento la historia de mi hija, el testimonio de mi hija, que es lo que me ha llevado a estar aquí en este momento. Ja opowiadam historię mojej córki, czyli wszyscy, którzy ją znacie i to mnie po prostu doprowadziło do tego momentu. Y le cuento que esto, ves, ha venido a través de una tecnología. Y ahí empiezan a hablar de la tecnología y de los productos. I oczywiście przechodzę z tej historii do technologii produktów, tak? Że Pero to todo tiene que się tener- zadziało dzięki tej technologii. Todo tiene que tener un sentido, un hilo conductor. Me intereso wszystko- por la persona, cuento mi historia y mi historia la enlazo con la tecnología y con los productos. I oczywiście wszystko musi mieć ten ciąg, prawda? Ten sens, połączenie. Najpierw się interesuję osobą, potem opowiadam moją historię i później przechodzę właśnie do tej technologii specyficznej i do produktów. Y en ese punto, en función de la persona que tengo delante, si es hombre, mujer, joven o mayor, I w tym momencie, w zależności, czy osobę, którą mam naprzeciwko jest kobietą, mężczyzną, osobą młodą czy osobą starszą, le doy paso a algunos de los testimonios que tengo a mi alrededor. proszę o jakieś świadectwo z osób, które są koło mnie. Un testimonio con el que yo piense que va a conectar emocionalmente con ese testimonio. Si es una ¿Sabes? mujer que de cierta edad y tengo esa posibilidad, lo hago. O intento relacionarlo con algo que tenga una conexión. Na przykład, jeżeli jest to jakaś kobieta, to ja szukam, czy mogę znaleźć jakąś osobę, która w jakiś sposób będzie mogła się zidentyfikować, prawda, z tym świadectwem, żeby emocjonalnie mogą się też powiązać, prawda, w jakiś najbardziej optymalny sposób. Entonces, si os dais cuenta, hay muchísimos, hay centenares de factores donde se ha sentado, le da confianza, me he interesado por la persona, le he contado mi historia, ha empatizado conmigo, le enlazo con la tecnología y luego con un testimonio que tenga sintonía con esa persona. Por eso es prácticamente imposible que la persona no decida de por lo menos probar el producto. Otra cosa es que haga el negocio, repita o no, ya no lo sé, pero por lo menos la persona quiere probar los productos. I zobaczcie, jaki to jest prosty sposób, natomiast bardzo, bardzo właśnie efektywny, jeżeli ja w sposób odpowiedni posadzę tą osobę, żeby ona się czuła pewna, miała zaufanie. Potem ja jej słucham tej osoby tak szczerze, robię właśnie z nią taki konekt. Potem ja opowiadam moją historię, więc wzbudzam empatię. Później mówię o tej technologii, składam nacisk na technologię, że ona jest innowacyjna i produkty wspaniałe i tak dalej. I później oczywiście wybieram odpowiednie świadectwo, więc po tym całym ciągu praktycznie większość osób, praktycznie prawie wszystkie osoby decydują się przynajmniej spróbować. Ja nie wiem, czy później będą się zapraszać i tak dalej, ale ten moment, że one się decydują, dobra, to spróbuję dla siebie, że do tego jest gwarancja, także wszystko można od razu dopiąć. Y al final, bueno, pues la persona toma su decisión o normalmente le ayudamos a hacer el pedido si fuera necesario hacer el pedido. Si la persona lo tiene que pensar, lo puede pensar, pero bueno, normalmente la persona tiene la posibilidad de poder preguntar, de poder interactuar con las personas que están en el grupo
cosa que en un evento no tiene todas esas posibilidades. I zobaczcie, że osoba może po pierwsze zadać pytania, może spytać się tej osoby, która powiedziała świadectwo, prawda, o jakieś więcej detali, może się kogoś innego jeszcze zapytać. Na evencie to jest niemożliwe. Niemożliwe jest, żeby ktoś właśnie, była ta interakcja, tak? Dlatego tu się tworzy o wiele większe zaufanie, o wiele większa spójność i połączenie. Por eso lo ideal es que haya un grupo de varias personas, algunas de ellas que ya lleven cierto recorrido, para siempre poder tener, lo ideal es que sean 3, 4 personas y que luego, pues cuando venga un invitado, tú tengas siempre el mayor número de personas posible. Pero a veces somos 3, a veces somos 8, a veces somos 10. Pero bueno, por lo menos lo importante es tener un grupo lo mayor posible. Lo ideal serían 4 o 5 personas. I oczywiście najlepszym momentem jakby było więcej osób, prawda, bo wtedy jest więcej świadectw, ale czasem jesteśmy w 3 osoby i też dajemy radę, prawda, i dopiero później to się tworzy po kolei. Jak jest trochę więcej, wtedy jest łatwiej wybrać jakieś świadectwa, natomiast jak jest już 2-3 osoby, naprawdę to się po prostu zaczyna później naturalnie rozwijać. Pero la ventaja es que al reunirnos cada semana tomamos nota de lo que hemos hecho bien, de lo que podemos mejorar. Es muy fácil mejorar porque nos reunimos cada semana y cuando no hay invitados, pues analizamos cómo fue la semana anterior, qué podemos mejorar, etcétera, como si el lugar donde estamos es el adecuado o no, pero tenemos muchas posibilidades de juntos poder limar muchos detalles de esta presentación. I zobaczcie, jeżeli się spotykamy regularnie, co tydzień mamy możliwości poprawienia czegoś, czy zdecydowania, czy ten miejsce jest najlepsze dla wszystkich, poprawienia metody, zdecydowania czegoś, bo wiemy, że się spotykamy regularnie. I dzięki temu, żeśmy po prostu tak jakby dopracowali ten system, no i oczywiście każdy później na swoim terenie go dopina, tak, dopracowuje, ale dzięki tej regularności, to jest najważniejsze. Y bueno, lo mejor de todo es porque yo personalmente y los que hacemos esto nos lo pasamos genial. O sea, realmente disfrutas con tus amigos, con tus socios de negocio. Hoy he estado con Manoli, con la primera persona, he estado en un encuentro en su ciudad con un equipo y realmente es una experiencia muy bonita. O sea, es algo que no te cansa. Yo lo hago todos los días y estoy deseando que llegue el día de mañana para ir a otro encuentro porque me lo disfruto, realmente lo disfruto mucho. I wiecie, co jest najfajniejsze, że tak naprawdę to my mamy wspaniały moment radosny, tak? Bo to są fajne te spotkania. Ja dzisiaj byłem z Manoli, z taką jedną koleżanką u niej w mieście i ja tak dobrze mi to robi, że ja po prostu już chcę jutro pojechać do kolejnego miasta. To jest wręcz ładujące baterie, to jest radosne. Dlatego to tak fajnie, wszyscy później z taką chęcią spotykamy się właśnie regularnie. No te sientes solo, te sientes acompañado, te sientes seguro, te sientes en un entorno agradable. Entonces, al final, eso también influye mucho en cómo comunicas tu mensaje. I wiecie, co jest ważne? Nie czujesz się osamotniony, nie czujesz się, że jesteś sam przeciwko prawda, całemu światu, tylko masz swoich przyjaciół, którzy są po twojej stronie, którzy cię wspierają, którzy cię rozumieją i to jest też bardzo ważne. I w tym momencie ta więź po prostu bardzo buduje chęć bycia tutaj i chęć cały czas rozwijania się. Porque francamente en los eventos grandes se sufre un poco. Cuando uno lo organiza es muy estresante. Y este tipo de encuentro es todo lo contrario, es para disfrutarlo. Dlatego, że wiecie, organizować takie duże spotkanie, taki duży event, to jest bardzo stresujące. A tutaj wiemy, że pójdziemy, będzie to przyjemne, idziemy z radością. Więc usuwamy tą część stresu i tylko zostaje nam ta radość po prostu z poznania się, tworzenia i rozwoju. Entonces, bueno, lo dicho, yo lo que os propongo, mi apoyo, mi ayuda para las personas que quieran implementar en su ciudad, junto con un grupo de 2 o 3 personas, este tipo de encuentros, poder ayudarles en este inicio, es muy sencillo si se hace de la manera adecuada. Entonces, esto es lo que yo os puedo proponer. Więc ja Wam proponuję wsparcie dla wszystkich osób, które chcą się podjąć właśnie tego zobowiązania, żebyśmy mogli tutaj mieć
regularne spotkanie, w którym ja będę wszystko przekazywać po kolei, cały ten system i to Wam chcę zaproponować, żebym mógł Wam na miarę oczywiście wszystkich możliwości Wam pomóc, no bo wiemy, że to działa i wiemy, że są osoby już chętne w Polsce, które by chcieli brać udział. Y propongo que hagamos un grupo, ¿no? Sí, las Ajá. personas que quieran hacer un grupo específico para formación pero el tema es que solamente las personas que estén dispuestas y comprometidas a hacerlo semanalmente por un año. Porque al Ajá. final vamos a invertir un tiempo, una formación, pero personas que quieran realmente hacerlo y que se junten al menos 2, 3 personas en una ciudad para consolidar primero ese grupo. Dobra. Więc propozycja jest taka, że zrobimy grupę i na tą grupę zapraszamy osoby, które podejmują zobowiązanie robić takie spotkania przynajmniej przez rok. Co tydzień regularnie, przynajmniej przez rok. Niech to będą 2-3 osoby, więc jeżeli na przykład jedna by wypadła raz, bo to się wydarzyło, to te 2 będą. No muszą być to przynajmniej na jedno miejsce 2-3 osoby zobowiązane. I wtedy zrobimy grupę na WhatsAppie, bo będziemy sobie dawać, właśnie Marko będzie nam dawał szkolenia, będziemy robić po prostu, jeżeli coś nie będzie działać, będą poprawki, będziemy się dzielić informacją, jak nam idzie, będziemy sobie wysyłać zdjęcia, bo to będzie też nas motywować wzajemnie, prawda? I będzie taka cała grupa wsparcia właśnie do tego systemu. Więc to jest właśnie ważne, podjąć tą decyzję i jeżeli ktoś jest gotów, to zrobimy grupę na WhatsAppie, zapraszamy i tam będziesz, Marko, robił specjalne szkolenia właśnie dla tych ludzi. Ok? Jak to tworzyć, jak robić? Powiem Wam, że czasem tak sobie teraz myślę, że tylko, że będzie w różnych miejscach, to możemy nawet się umówić, że na przykład ja mogę się za pomocą telefonu z kamerą podłączyć na chwilę, jak będą takie spotkania, prawda, żeby dać to wsparcie, nawet z daleka. Zresztą w maju będę w Polsce, będę jeździć. No kochani, no, my jesteśmy tutaj po to, żeby to stworzyć, bo widzimy, że działa, tak? Także jak największe wsparcie możliwe, żeby to rozruszać, ok? Super. Y solamente un detalle, un líder que ya tenga un equipo grande puede tener diferentes encuentros. Si tiene la posibilidad, como en mi caso, yo tengo muchos encuentros, algunos voy toda la semana, otros no. De hecho, tengo un encuentro viernes, tengo 2 encuentros viernes, voy una vez un viernes a un sitio y otro viernes voy a otro sitio, para no ir siempre al mismo sitio. I lider, który ma już dużą grupę, może oczywiście mieć różne spotkania, prawda, w różnych miejscach, w różne dni tygodnia. Ja w tej chwili mam taką sytuację, że w piątki mam 2 spotkania i idę po prostu raz w jeden, raz w drugi, ale tamte osoby są już wyszkolone, prawda, i tylko prowadzą, tylko ja sobie po prostu jeżdżę, więc jeżeli macie większe zespoły, no to jak najbardziej można to tak też organizować, żeby dawać wsparcie tam po kolei. Mhm. Ok. Sí. Pues, bueno, ¿algo más? Okej, ¿Alguna pregunta? No sé si tiene alguna czy jeszcze pregunta jakieś más. pytanie dotyczące spotkań, bo jeszcze jest jeden temat, który poprosiłam Marko, żeby powiedział, dotyczący właśnie efektywnej duplikacji, który jest bardzo istotny. Ale okej, matemos una pregunta de César. Hello, my friend. Hello, amigo. Takie pytanie. Załóżmy, że jest spotkanie ustalone na 3 godziny i teraz czy ludzie, którzy mają zaproszone nowe osoby, powinny ustalać z tą osobą prowadzącą, że się umawiają na poszczególne godziny, czy jest to robione spontanicznie i później jak przyjdą, no to ten lider nie ma jednej, tylko ma 2, 3, daj Panie Boże, 4 nowe osoby. Jak to ogarnąć, jak to rozegrać? Okej, muy buena pregunta, bardzo dobre pytanie. Por ejemplo, imagínate que hay una franja horaria y el líder está allí y entonces hay diferentes personas que traen diferentes invitados. Entonces la pregunta es si se establece horario para cada invitado, como guardando la hora para que le dé tiempo ese contacto personal, o se hace de forma espontánea, a voleo, pero pasa que eso puede ocurrir, que venga alguien en la mitad de la presentación y que interrumpa y todo eso. O sea, si habéis tenido esa experiencia y cómo lo organizáis. Esto ocurre todos los días, ¿vale? To się dzieje zawsze codziennie.
porque no es como una cuestión de que sacas un número y es un poco, entonces hay que ser flexible. Entonces, a veces si llevo poco tiempo, pues al final, como es algo muy cercano, no es un evento, es una conversación en una cafetería. A veces una persona, si llevo 5 minutos, oye, se sienta al lado, empieza otra vez la conversación desde el principio, oye, ¿no te importa que...? Y lo vuelvo a empezar desde el principio, y si no, pues dejo que termine y vuelvo otra vez a empezar con la persona que se acaba de sentar. Ahí hay que ser un poco flexible porque a veces cuando yo estoy, por ejemplo, con Fran o con Chimo, él se sienta en otra mesa cuando estás con otro líder y él le da la explicación. Pero normalmente, pues tratamos de, se sienta al lado, aunque lo coja a mitad, y luego le voy retomando la información. Aquí hay que ser, aquí hay que ser muy flexible. Okej. Mówi Marko, że w ich przypadku oni są bardziej, jak to powiedzieć, spontaniczni, nie wiem jak to powiedzieć po polsku, fleksible, czyli że są otwarci. Elastyczni są. Elastyczni, dziękuję Ela. Są elastyczni, czyli nie mają ustawionych konkretnych godzin, tylko może się tak zdarzyć, że ktoś przyjdzie, jak już Marko zaczął mówić, to wtedy nic się nie dzieje. Oni muszą zobaczyć, że to jest naturalne. I wtedy na przykład mogą się przysiąść i posłuchać i z boku, a potem Marko się ich już konkretnie zapyta o ich sytuację i tak dalej. Jeżeli czasem wejdą w połowie, czasem jeżeli minęło mało czasu, to Marko mówi do tej pierwszej osoby, że może powtórzę jeszcze raz, żeby ta osoba mogła się wdrożyć, bo po prostu, żeby to było naturalne. Jeżeli na początku się uda na przykład ustawić go pewną godzinę, no to dobrze, ale czasem jest tak, że się nie da i wtedy nie ma co, tylko po prostu trzeba to płynnie jakoś wkomponować, nie? Por eso, perdona, Może się zdarzyć, poczekaj, Marko, może się zdarzyć, że jeżeli ktoś przyszedł w połowie, to można go wziąć do drugiego stolika i mu wytłumaczyć, że Marko teraz opowiada i na przykład zająć się nim chwilkę, wiesz, żeby skończył, żeby to tak nie było w połowie, żeby tamten nie słuchał urwanego tematu. Więc wtedy można byłoby się usiąść obok i napić się z nim herbaty i z nim porozmawiać o jego właśnie sytuacjach i tak dalej. Więc myślę, że to jest do przesunięcia. No. Okej, dime Marco. No, te decía que por eso lo ideal es tener 2 o 3 líderes para que si alguna vez se juntan en otra mesa de al lado, pues a veces se puede manejar. Y por eso cuando una persona, cada semana estás escuchando al líder de, tú ya tienes los recursos para poder hacerlo tú. Por eso la continuidad funciona también y crea Ajá. también en el grupo una unión muy poderosa en la cual nos apoyamos todos. O sea, yo ya no tengo que decir, cada uno sabemos lo que tenemos que hacer en ese momento, somos un equipo. I wiecie, co jest ważne? Dlatego jest ważne, żeby było 2-3 osoby, ponieważ po pierwsze, osoby się uczą od tego lidera i jeżeli by się taka sytuacja znalazła, to ktoś już słuchał parę razy, wie jaki jest proces i może z tą osobą sobie tam siąść i sobie zacząć z nią gaworzyć, tak? I to powoduje właśnie tą duplikację, ten rozrost, że dzięki temu osoby, które słuchały lidera wcześniej się uczą procesu i mogą później na przykład przy innym stoliku sobie siąść i zacząć rozmawiać, bo to tak naprawdę o to chodzi, żeby to się rozrastało, prawda? I dzięki temu cały czas jest po prostu słuchanie się wzajemne i w tym momencie, mój Marko, jeżeli jest taka sytuacja, to oni już wiedzą, że aha, to teraz ty się tym zajmujesz, idziesz tam do drugiego stolika, z nim rozmawiasz, potem go przyprowadzasz na świadectwa na przykład, nie? I to działa dzięki temu. Dzięki. Okej, gracias. Okej, genial. Vale, to tak słuchajcie, jeszcze na koniec poproszę Marko, żeby powiedział jednej bardzo istotnej rzeczy, jeżeli chodzi o efektywną duplikację, która nie do końca na terenie Polski się spełnia. Spełnia się w dużej ilości, ale nie do końca. W związku z czym poprosiłam, żebym o tym powiedział. Okej, Marco, dime. Dilo de la calificación al principio del mes. Ok, bueno, hay otro tema que yo utilizo mucho para saber, ¿cómo lo explico? Para poder tener una mejor proyección de cómo llevas el mes, es muy importante tener la compra a primero de mes. I on tutaj chce złożyć nacisk na bardzo ważny temat, czyli żeby mieć zrobiony zakup produktu na początku miesiąca.
Yo tengo un registro de cada día uno, de cada mes, hago una captura de pantalla de mi back office. Ja pierwszego dnia każdego miesiąca robię screena mojego back office'u. ¿Podemos dejar de grabar un momento? Claro,